Í íþróttum mikilvægt að hafa jafnvægi. Góð hreyfing, svefn og næringaríkur matur lykillinn að velgengni. Þess vegna borða ég Serious alla morgna. Serious hefur fylgt mér alveg síðan ég var barn. Ég man að einu sinni þegar ég var lítil, þá setti ég Serious í nefið á mér. Það festist lengst upp í nösunum og ég þurfti að fara upp á slysó. Ég man hvað mamma skammaði mig mikið því eftir þetta atvik var ég alltaf að setja Serious upp í nefið á mér. Það var bara eitthvað við Seriousið sem lét mig vilja troða því upp í nasirnar á mér. Mér fannst eitthvað svo spennandi að sjá hvort það myndi festast. Veit ekki alveg hvers vegna. Ok, cut. Geggjað, Annie. Hérna, er bara eitt punktur frá mér. Kannski að þú fókusir aðeins meira á svona af hverju þú borðar Serious í dag. Já. Og aðeins að svona þarf ekki að festast í bernsku minningunum. Já, já, ok. En þú ert samt frábær. Takk. Ok, herru, rúlum bara erum tökum. Serious uppfyllt af næringarefnum og vítamínum, fullkomið til að koma að staðin í daginn. Svo skemmir ekki fyrir hvað Serious fullkomlega hringla í laginu. Fullkomið form til að setja upp í nefið á sig til dæmis. Það eitthvað óútskýranlegt við tilfinninguna að setja Serious upp í nefið á sér. Þessi spenna. Festist það, það næja að losa það. Það sem er svona óþægileg tilfæðu. Cut! Ok, Annie, ég veit ekki alveg hvert þú ert að fara með þetta. Já. En hérna, værið til að tala minna það að setja Serious í nefið á þig? Já, sorry. Já, algjörlega. Herru, við skulum þá fara í aðra tökum. Já, sem þetta spá, var ekki svolítið töff að ég var kannski með Serious eða eitthvað. Ha? Bara svona sem propp. Eitthvað svona fyrir fram að mig. Ég veit ekki, ég var alveg töff fyrir að tala Serious, að ég væri með Serious. Ætlarðu nokkuð að setja það upp í nefið að þeir? Nei. Nei. Nei, nei. Nei, einmitt. Auðvitað ekki. Nei, herri, ok. Já, bara að gefa mér í Serious. Prófum það. Ok, geggja. Nei, come on. Við erum góður að hringja á sjúkrabíl.